Masih dalam suasana nuzul Quran ya. Alhamdulillah. Naon ari nuzul Quran? Lungsurna Al-Quran ya. Nuzulul Quran campur-campur kata-katanya tidak apa-apa, bebas ya. Nuzulul Quran adalah malam diturunkannya wahyu Allah kepada Kangjeng Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam secara naon berangsur-angsur, itu secara berangsur-angsur. Ingat. Aduh, ya mau pejuh. Secara garis besar Al-Quran diturunkan melalui dua proses yang sangat besar. Dua proses besar. Namun dua proses besar teh. Yang pertama, Al-Quran diturunkan dari Lauhul Mahfud ke Baitul Izzah. Ari Baitul Izzah teh langit dunia ya. Langit dunia. Al-Quran turut menjelaskan ya dalam peristiwa ini, yaitu sejumlah ulama menjelaskan bahwa diturunkannya Al-Quran ditandai dengan kata anzala ya, ditandai dengan kata anzala yang artinya turun secara sekaligus ya. Turun secara sekaligus di sini turun dari Lauhul Mahfud ke Baitul Izzah. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Ya. Gitu. Proses pertama. Proses kedua. Al-Quran diturunkan dari Baitul Izzah, dari langit dunia kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam secara berangsur-angsur, secara berangsur-angsur. Nah, peristiwa ini ditandai dengan kata nazala ya. Ditandai dengan kata nazala dalam Al-Quran, yang artinya nazala itu turun secara berangsur-angsur. Nazala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat taurata wal injil. Wa anzalat taurata wal injil. Jadi itu diturunkannya Al-Quran melalui dua proses besar. Pertama, dari Lauhul Mahfud ke Baitul Izzah ya, ke langit dunia secara sekaligus. Anu kaduana dari Baitul Izzah langit dunia kepada Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam
melalui malaikat Jibril secara berangsur-angsur. Nah, dalam hal ini kenapa tuh Al-Qur'an tidak diturunkan secara sekaligus baik gitu? Pakai kudu berangsur-angsur. Maka di balik setiap peristiwa, di balik setiap kejadian ya, Allah memiliki hikmah ya. Allah memiliki hikmah. Di antara hikmah nuzulul Quran, di antaranya yang pertama, meneguhkan hati Kangjeng Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ya itu sebabna Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur nya sekaligus, sabab diantarana hikmahna tina nuzulul Quran, tina dilungsurkeunna ayat Al-Quran dan tina dilungsurkeunna Al-Quran. Yang pertama nyaeta meneguhkan hati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gitu. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam naon berdakwah, mensyiarkan agama gitu ya, pasti tidak lepas dari ujian ya, ujian, cobaan, hinaan dan lain sebagainya. Nah, ketika di titik itu Rasulullah sarua jeung urang jalminya pasti aya naon titik lemahna ya, aya berada di titik terendah, down gitu. Kumaha ieu yang harapan ya kafir. Nah, maka tidinya Allah ngalungsurkeun ayat Al-Qur'an. Atau berarti di dia Al-Quran diturunkan secara berangsur-angsur, hikmahna untuk meneguhkan hati Rasulullah, menemani perjuangan Rasulullahnya. Jadi ketika Rasulullah hampir putus asa, hampir merasa lemah, Allah diemutan deui melalui ayat-ayatnya. Tuh, semangat deui berjuang, semangat deui naon jihad gitu ya. Saterasna hikmah anu kadua tina nuzulul Quran ya, dilungsurkeunana ayat-ayat Al-Qur'an, dilungsurkeunna Al-Qur'an nyaeta ya maaf biar ya maaf cicing cenek mengirim mau tahu. Nah, iklan. Nah, anu kaduana hikmah dina dilungsurkeunna Al-Qur'an secara berangsur-angsur nyaeta untuk memudahkan Nabi dan para sahabat dalam mempelajari Al-Quran, untuk memudahkan Kangjeng Rasulnya, untuk memudahkan Nabi dan para sahabat mempelajari Al-Quran. Ya, eta untuk memudahkan Kangjeng Rasul naon dan para sahabat mempermudah mempelajari nya Al-Qur'an nya kitu deui dina menghafal, dina
dina mempelajari serta mengamalkannya. Itu jadi naon setiap ayat anu lungsur nya ka Kangjeng Rasul enggal ku Kangjeng Rasul teh naon dihafal, dipelajari, terus diamalkeun, didugikeun ka para sahabat. Itu ini diantaranya Al-Quran turun secara berangsur-angsur supaya mempermudah Nabi dan para sahabat dina mempelajari, dina naon mengamalkan Al-Quran serta menghafal Al-Quran. Itu diantaranya. Anu katiluna hikmah dari nuzulul Quran teh nyaeta respon atas peristiwa atau pertanyaan. Ya, respon atas peristiwa atau pertanyaan. Tangtos Rasul ketika anjeuna sabada naon narima wahyu ti Allah beuki ageung nya cobaanana ujianana langkung ageung maka di dieu Al-Quran lungsur menemani Rasul supaya tiasa najawab karena setiap pertanyaan, karena setiap problematika harita di bangsa kaum kafir. Gitu ya. Jadi Al-Quran untuk merespon atau atas peristiwa atau pertanyaan. Contohna palih dia nya dina Al-Quran surah Al-Isra ayat 85 ya, ketika kaum kafir ngaroskeun tentang ruh maka Kangjeng Rasul ngawaler didinya ruh adalah urusan Tuhanku gitu ya, ruh adalah urusan Tuhanku, sedangkan kita kamu termasuk orang yang diberi pengetahuan sedikit gitu. Jadi kan ku ayana ayat eta dibungkam ya kafir Quraisy supaya naon, supaya cicing gitu. Jadi Al-Quran hikmahna lungsur secara berangsur-angsur teh diantarana merespon atas peristiwa dan pertanyaan yang terjadi dina waktu harita ya. Tah anu kaopatna hikmah tina dilungsurkeuna Al-Quran nyaeta penetapan hukum yang lebih mudah diadaptasi. Eta penetapan hukum yang lebih mudah diadaptasi. Kumaha maksadna penetapan hukum yang lebih mudah diadaptasi? Nah, dia Allah ngalungsurkan Al-Quran secara berangsur-angsur teh nyaeta penetapan sareng teteh ngomong ade kala sakadar hukum, penetapan hukum yang lebih mudah diadaptasi. Contohna naon? Hammer teh naon?
minuman memabukkan. Ya, minuman memabukkan. Gitu. Awalnya khamr itu ya. Awalnya khamr itu saur dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah ayat 218 nya Allah nyarioskeun bahwa khamr itu sedikit manfaatnya tinimbang naon madorotna. Yo, itu menetapkan hukum yang diadaptasinya. Jadi naon bertahap gitu. Henteu langsung mengharapkan khamr teh. Tapi naon saur Allah dina surah Al-Baqarah ayat 218 bahwa khamr itu sedikit manfaatnya tinimbang naonna madorotna. Ya. Nah, saterasna dina Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 41 nya Allah menjelaskan bahwa umat Islam dilarang mengkonsumsi khamr dina waktu sholat. Itu dilarang mengkonsumsi khamr dina waktu sholat, di saat melaksanakan sholat gitu. Itu kan bertahap ya. Allah teh ngalarang khamr teh sekaligus ngaharamkeun gitu. Saterasna anu terakhir dina surah Al-Maidah ayat 81 dugi ka 82. Nah, di dieu baru Allah ngadugikeun bahwa harus menjauhi khamr. Kunaon? Karena ari khamr teh perbuatan keji dan termasuk perbuatan setan gitu. Nah, jadi hikmahna muka opat tina Al-Qur'an dilungsurkeun ka mana? Ka Baitul Izzah secara berangsur-angsur, ka langit dunia ka Kangjeng Rasul secara berangsur-angsur nya diantarana untuk penetapan hukum yang lebih mudah diadaptasi. Jadi naon Al-Qur'an teh mudahnya mengadaptasi, mudah masuk karena kehidupan harita para sahabat, karena kehidupan Kangjeng Rasul sareng para sahabat. Bagaimana mungkin ya didinya naon Jazirah Arab dengan tanah tandusnya, tanah gersangnya, kudu diwajibkeun naon puasa gitu. Bagaimana mungkin tanah Arab anu gersang, anu garing, kudu naon ngayakeun toharoh. Nah, di sana Al-Qur'an beradaptasi ya, sehingga menetapkan hukum-hukum secara bertahap ya, supaya dimengerti, supaya masuknya ke orang sudah ke kamera baru naik ke maju, aduh gasrat yo itu nya. Nah itu mana itu cici, astagfirullah. Itu nyata hikmah dari nuzulul Quran. Urang simit-simit keneh nuzulul Quran ya. Naon benten-benten nuzulul Quran teh saur sapalihna dilungsurkeun ayat 17 Ramadan, saur sapalihna deui ayat 21 Ramadan, ayat 18 Ramadan gitu. Itunya